Элӗк районӗнчи Йӑранар ялӗнче пурӑнакан Галина Гордеева пурнӑҫ тӑршшӗпе тӗрлет. Ал ӗҫӗ ватлӑхри кун-ҫула илем кӳрет 81 кинеми. Маҫтӑр вуниккӗмӗш ҫул килӗнче пӗччен кун кунлать пулин те вӑл яланах ал хушшинче. Пултаруллӑ та хастар хӗрарӑмпа Алена Артемкина паллаштарать. Ҫакна халь мана ҫӗн ҫул подарки килсе пачӗҫ. Унпа ӑшӑлас теп ӗнтӗ халь. И, кумна терӗм, хитре япала. Мӗн тума ӑшӑлап те, шӑлмарӑм вара. Тытрӑм тӗрлеме, тӗрлесен те мӗнле хитре пулать. Яка хитре пулать. Галина Гордеевӑна амӑшӗ ача чухне тӗрлеме вӗрентнӗ те унтанпа пир ҫинче эрешлесси ун юратнӑ ӗҫӗ пулса тӑнӑ. Ҫурт картишӗнче тӗрлӗ картин куҫа илӗртет. Вӗсене пӑхса килте пӗччен пулнине туймастӑп, тет кинеми. Паянхи кун ҫакнашкал илеме кашни килте курма ҫук. Галина Николаевнӑн пултарулӑхӗпе паллашма час-часах ҫын килет. Килеҫ. Шкул ачисем та анчӗҫ, икӗ кун та анчӗҫ. Мӗн, пӑхкалама. Малтан кунта кӗртеп, кайран лере тухӑ. Ачасем мӗн те усам, пӗлеҫҫӗ те усам. Хӑпӑр-хӑпӑр, хапӑр-купӑр, хӑшӗ курӑнать, хӑшӗ курӑнмасть. Вот. Ҫапла тухса кайӗҫ, учительсем хӑнӑхтараҫҫӗ та. Килӗҫ, нумай килчӗҫ, нумай пӑхрӗҫ. Шупашкартан хам вара выртап та пӑхса выртап та самаях илемлӗ пек туйӑнать тата. Ҫынна пуҫсех пуль те курман ҫынсене. Галина Николаевна чӳрече каррисене те тӗрлесе капӑрлатнӑ. Маҫтӑр сӑмахӗпе, юлашки вӑхӑтра ялти ҫынсем те ку е вӑл япалана эрешлеме ыйтаҫҫӗ. Галина Николаевна картинӑсемсӗр пуҫне минтерсене тӗрлесе илемлетет. Ҫавӑн пекех вӗсене вӑл ҫыхса эрешлет. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫак чӗнтӗре те хӑй аллипе ӑсталанӑ. Галина Николаевна хӑйӗн хӗрне Ольӑна ҫак ӑсталӑха вӗрентнӗ. Вӑл тӗрленӗ темиҫе ӗҫ халь ҫурта илем кӳрет. Шел, Оля вунсаккӑрта чухне пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Мӑшӑрӗ вуникӗ ҫул каялла ку тӗнчерен кайнӑ. Галина Николаевна халь ал ӗҫӗпе йӑпанса пурӑнать. Йӗппе ҫип алла тытсан вӑхӑт иртни сисӗнмест, тет вӑл. Вӑхӑта шутсӑр лайӑх ирттерет. Мӗнле чӗрӗ алла тытмасан ҫапла ларимасть. Выртмалла. Выртсан айкки самӑрӑтӑҫ. Вот. Ҫапла терӗпе пурӑнап ӗнтӗ. Терӗ анчах мар-ха, выльӑхи-чӗрлӗхи та пур. Галина Николаевна ҫулӗсене кура мар вӑр-вар. Вӑл чӑх-чӗп, сурӑхсем усрать. Ҫуллахи кунсенче кӗтӳ пӑхать. Лавккаран тип ҫупа сахӑр кӑна туянать вӑл. Пахчари утта хӑех ҫулса тирпейлет. Ҫавах ӑстан чӑнах та ним те мар. Выльӑхсене усрап ӗнтӗ, сурӑххисене пусатпӑр та шӑрттан тӑватпӑр. Пӗр япала та ман пуҫӗ урисенчен шӳрпе пӗҫернӗ. Галина Николаевна ку таранччен лавккаран кӗпе илсе курман. Тахҫан хӑй тӗртнӗ пиртен ҫи-пуҫ ҫӗлеттерет те ӑна тӗрлесе капӑрлатать. Яланах вӑл чӑваш кӗпипе ҫӳрет, чӑвашла яланах шурӑ, саппунӗ те тӗрленӗ, кӗпи те тӗрленӗ. Ӗҫре те, пахчара та, шыв патне кайсан та, магазина кайсан та, пасара кайсан та, Элӗк пасарӗнче те чӑвашла утать вӑл. Кунта пурӑнакансем ҫулсерен Ҫимӗк пуҫланиччен халӑх сӑрине ӗҫме пухӑнаҫҫӗ. Ку Элӗк тӑрӑхӗнчи чӑвашсен ӗлӗкхи йӑли. Ҫак ӗҫ-пуҫа йӗркелесе ертсе пыма шӑпах ялти хисеплӗ Галина Гордеевӑна шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Владимир Синдеев.